Ҫутӑ ӗмӗтсем яланах пурнӑҫланаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Жанна Аришева Мускавра Алсу юрӑҫӑпа тӗл пулнӑ. Хавшакрах кӗлеткеллӗ хӗр пӗрчин ӗмӗчӗ мӗнлерех майпа пурнӑҫланни пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Мускава ҫитсе юратнӑ ҫӑлтӑрпа тӗл пулма Жанна Аришева тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Тӗрев аппарачӗ хавшакрах пулни спорт гимнастикипе туслашма чӑрмантарман ӑна. Икӗ ҫула яхӑн хӗрача Алсу юрлакан «Право на мечту» юрӑпа ташланӑ. Ҫӑлтӑрпа тӗл пулас ӗмӗт кунран-кун вӑйланса пынӑ. Ҫапла ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе кӗтнӗ саманта ҫитерме май килнӗ. Она добрая. Вӑл питӗ кӑмӑллӑ ҫепӗҫ юрӑҫӑ. Эпир Алсупа калаҫрӑмӑр. Унтан юрӑҫӑн сасӑ ҫыракан студинче пулса куртӑм. Мӗн пӗчӗкренех йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хӑнӑхнӑ хӗр пӗрчи паян Шупашкарти музыка шкулӗнче хӑй ӑсталӑхне туптать. Ҫывӑх ҫыннисем Жаннӑна яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӗмӗтсем тенӗрен хӗрачан татах та нумай вӗсем. Питӗ-питӗ тӑрӑшсан, таврара ырӑ чунлӑ ҫынсем нумайрах пулсан чи аслӑ ӗмӗт те чӑнах. Ӗмӗтсем тенӗрен хӗрачан татах та нумай вӗсем. Питӗ-питӗ тӑрӑшсан, таврара ырӑ чунлӑ ҫынсем нумайрах пулсан чи аслӑ ӗмӗт те чӑна тухатех.